E hia ngā tau i a koe nei āianei? 32. Whai whakaaro rānei koe i te whakatupu i te pā harakeke? Ai. Hanga uaua mēnā e noho ana koe ki te kāinga, ka toa mai wērā atu he whanaunga. Rakau koe kē au e hiahia ana kia kisi kasi kasi mai. Pēnei taku tuahine, ka kata mai ia i, i tana mātaki mai. i tēnei. Kāhore i pērā rawa tōna kaumātuatanga kātahi anō ia ka whakawhiwhia ki te tohu hei kahika mō Te Hiku. Arā, ko ia te koro matua o te rohe o Te Tai Tokerau. Ko tōna ingoa ko Moko Te Pania. Ko ia hoki tētahi i tohua ki tētahi tohu nui o te ao whānui tonu mō ngā mahi tōrangapū e hāngai ana ki te hunga rangatahi. Ko ia tētahi o te tokorima o te ao whānui i whakawhiwhia rā ki te tohu e kīia nei One Young World Politician of the Year Award. Mea nei āna kōrero, Ka whakapuakina e ia ōna whakaaro. Ko te kahika o Te Hiku o te Ika, arā ko te koro matua o Te Tai Tokerau, ko Moko Te Pania tēnei. Kei te hōtaka o Indigenous 100. Te kahika nau mai. Tēnā koe i whai wāhi mai ki tā mātou whakaputanga. Tēnā koe i tae ā-tinana mai ki tēnei kaupapa. Ngā mihi nui ki a koe. Ngā mihi, ngā mihi nui. I te tono. Hei, me ana, te ata tonu nei, te hakapakari tinana au, ne? Yeah. Nā, ka tae mai tētahi o aku karanga whaea, ka pātai mai, āna koe i te rā nei? Ko tāku kē atu ki a ia, oh, hakaheke atu ana au ki roto o Tāmaki. Tētahi kaupapa, te ingoa nei Indigenous 100, tahi ia ka tū oho hakarere mai ki au. Ko wai raini koe te whai wāhi atu ki tēnei kaupapa e mea ana koe ko, ko koe tētahi o wēnei 100. Ne? Kata, kata ki au ki a ia. Ah, e hoa, e Tino mōhio rawa. fangirl mai ia. E, e mōhio rawa tō whaea ki te whakautu ki tāna i pātai mai ai. Ai, ai. I te mea, tēnei mahi a te kahika, ehara i te mahi noa. Ehara i te mahi māmā, ne? Oh, ehara. Ehara, i āianei nā, hū, pau katoa ana te pūtea i te hoko i te taihaka karakara i a Huruhuru. Ko waimarie ahau i te haka paipai kanohi kia pēnei anō mai ai te, te kanohi. He mea, he mea nui tēnei i roto i te mahi, tō, tō āhei ki te whakararata i te tangata ki a koe, me pērā pū anō? Oh, me, me pērā. Kia Ne? pono. Nā, ahau nei nā, e hakahē ana i taua kupu tōrangapū reo Pākehā nei, nē, te politics, engari ki te whakaaro ake he aha tēnei mahi, he mahi hakawhanaunga atu ki tēnā, ki tēnā, nē. Nō reira, mā te pērā, mā te hakararata i te tangata, nā, ka pai mai, nā, ka whai ngā hua. Koirā te take i whai whakaaro ai koe ka taea e koe te hāpai ake i te mahi nei, tō āhei ki te whakawhanaunga atu, whakawhanaunga mai? Oh, kia pono, i tēnei wā tonu nei, uh, i ia wiki e hakaro, e pōhehe tonu ana ahau tēnā pea kahore e āhei ana e ahau tēnei mahi te mahi. Ne? Pono. Te aha ai? Uh, i te nui o te mahi, i te kore uh, hakapono, ki ahau anō pea, me te, oh, ara noa atu te tini me te mano o ngā mea, uh, me pakanga tonu ki te kāwanatanga ki a Wairaini, kia tū anō ai Te Tai Tokerau. Te Hiku o Tika, taku kaunihera, te kaunihera o Te Hiku o Tika, kia tae mai ai ngā painga, me whai te iwi, te hau kāinga. I te mea kua roa rawa atu, hakoa i hainatia ai te Tiriti o Waitangi, te Hakaputanga i te Rangatiratanga o Nu Tīreni i taku anō rohe, kahore anō kia rongo i ngā hua i oatitia i roto i wērā kupu. Nō reira, he nui tonu te mahi kei mua i te aroaro, ā, ka whai hakaaro ake ki tērā kōrero nā Tā Himi Hēnare, kia tawhiti, kua tawhiti kē tō haerenga mai, kia kaua e haere tonu, ka nui rawa wō mahi kia kaua e mahi tonu, nō reira, me mahi tonu, engari kia pono te kōrero i wiki atu wiki mai, tērā anō ahau e whakaaro, e ketuketu ana i ngā kutu, rapirapi i te huruhuru e mea ana, e aha kē ana au? Ā, nō reira, i pīki mahi, engari, Kua tino waimarie ahau i te whānau, i ngā hoa kaunihera, ana, ka taea e mātou. Taihoa ake he kōrero whakawhānui ake i tērā āhua o te mahi a te kahika. Ā, me tērā taimaharanga ka tau ki runga i a koe, rā atu rā mai. Engari kia tahuri tāua ki tō āhei, ki te hāpai i te whakawhanaungatanga e kōrerohia ake nei. Kia mōhio mai koe, whakamōhiotia atu ki ētahi tamariki o Tāmaki Makaurau nei, ko te haramai koe hei kai, ko te kake mai koe i runga i tēnei waka, ka mea mai, oh, ko moko ko tō mātou tangata. Ehara i te mea i kōrerotia te kupu kahika, koromatua rānei, mea rānei, mea mai, ko moko tō mātou tangata. Mea atu, e hoa, kei Tāmaki koe noho ana, ah, engari nō te kāinga, ko, ko tō mātou tangata tērā, ko tō mātou tangata tērā. Nā, he whakakitenga ake tērā o tō āhei ki tō whakawhanaungatanga atu, ki, ehara i te mea ki a tātou ake, uh, ki ōu ake whanaunga o te kāinga, engari ko tō āhei ki te whakawhanaunga ki Aotearoa, mm. ne? ngā mea kei waho ake o te kāinga e noho ana. Ki ō whakaaro, i pūtake ake tērā āheira, āheiranga ōu, tērā pukenga ōu, i hea? Whakapā nei te aka tupuranga mai, ne? Uh, ko tino waimarie ahau i te piringa tahi o ōku mātua, ā, mai i taku whānautanga ki te ao nei, ā, me te haka tupu a, i ahau i runga i te tika, te pono me te aroha, wērā o ngā momo kōrero, ā, kia whai tūranga tonu ahau i te ao, ā, na, ko pēnei mai ai. Ā, e tika ana tō kōrero, ehara i te mea nā ngā whanaunga Māori o te kāinga nahe nei anō ahau i whai, ā, tūranga mai kia pēnei. Ā, I tino tumeke ahau ki te mea, na, i nui kē atu ngā pōti i te rohe whānui, rohe auraki o Te Tai Tokerau i wērā o te rohe Māori, kia tū au ki tēnei tūranga. Nō reira, koia tēnā, nē, i tū ahau, nā, te wā o te patipati pōti, nē, he hamuhamu ana i ngā whanaunga i a wai kē atu kia pōti mai ki au, kia, kia hakawhiwhi mai ki au tēnei tūranga, ā, i mea kē atu ahau ki te iwi, ko ahau hei mea mō te katoa, Kaua ko te Māori nahenahe, kaua mō te Pākehā nahenahe, engari mō te katoa o Te Tai Tokerau ki te raki. Ana, ko whaihua. Nā reira, i pēhea rawa ngā whakaaro o ngā Māori ki tērā kōrero āu? I te mea, ko te Māori, koinei te pōhēhē pea o te tangata, ka, ko te Māori ka pōti mō te Māori i te mea he Māori, mutu atu. Nē? Uh, erangi he tika tāu, ehara i te mea ko te Māori anahe i tahuri atu ki te whai i a koe, nā ka oti a koe tēnā kōrero, hei, nā te hapori kē ahau i whakatū, nā te, mm. nā te iwi whānui tonu ahau i hakatū, nō reira, ko hau tō rātou tangata. He pēhea nei ngā whakaaro o ngā Māori ki tērā kōrero i tana putanga mai i te māngai? Well, wētahi, wētahi i hanga hakahē i tērā, nē? Ne. Ka kīia ai he kūpapa kē tēnei. Mea pai, pai au hei kūpapa, na ka whawhai tonu mōu ahakoa tō hakahē mai au. Uh, wētahi i, i, i mōhio, ne? I koi anō te mōhio, oh, ia, tika ana, kia pērā anō koe. Mm. Engari, kia, ahakoa a tatauranga nei 51 paihēneti o te hiku o te ika e kīia nei he Māori, mm. he uri Māori, tērā anō taku hakapai, pēnei ana au, 100 paihēneti kē he Māori. Mm. Tae tuatahi mai ngā Pākehā ki te hiku o Tika, ana, tērā anō taku hakapai kua peke taepa, katoa mai ngā tūpuna Pākehā mai, Māori mai, Māori te katoa. Ah, ah. Engari, i pēhea rawa ngā whakaaro o mātua? I te mea, tērā mahi te mahia, te hāpai, te pīkauria e koe i a ia nei, ehara i te mahi māmā, me te tini o ngā tao, ka pahore i te tuara o te tangata. Ai. He pēhea rawa te whakatau a ō mātua, ngā whakaaro rānei o ō mātua i te wā i puta i a koe te kōrero ko te whai haere au i tēnei huarahi? Ā, nā ōku mātua ahau i hakahau kia whai haere ahau i tēnei mahi. E! Āe. Rakau kē au i hiahia kia tū hei, hei mea. Ā, i noho ahau ki te kaunihera mō te toru tau hei kaikaunihera. I whawhai mō ngā kaupapa maha, engari mō ngā kaupapa Māori anō hoki. Ā, ka mōhio ahau, nā, ko tū mai ngā wāri Māori ki te kāinga, he Māori anō, ka noho ki tēnei tēpu, hei aha pea māku tēnei mahi pōrangirangi i roto i te whare kaunihera. Ā, nā wōku mātua ahau i akiaki atu kia tū anō ahau hei mea. Nā te aha rā i pērā ai? Ka mea mai rā ki au, tērā i tino, i te wīkene o Matariki i taua tau rā, i hoki ahau ki kō atu i wōku mātua, mō te mea anō kia hakaaro ake tātou te whānau tēnā, mēnā raini ko te tū anō ahau ki te kaunihera. I tino oho hakarere ahau ki te mea ka meinga ai e rāo tahi, e hakapai ana māu me tū mai koe hei kahika, hei mea. Ā, na, kei maumau tō tāima i te kaunihera, hei kaikaunihera ki te hakawhiwhi ki tētahi e kore e rata pea ki ngā kōkiritanga hakamua, ki ngā kaupapa kua ārahina e koe, ana, ka moumou tō taima, moumou te penihīni, nō reira, hei ko tā Mao, ā, me patipati i ngā pōti. Ki te kore e hakawhiwhi ki a koe, ka pai, pai noa iho. Ki te hakawhiwhi ki a koe, ana, ka kōkiri tonu i wērā o ngā kaupapa. Nō hea rainei tō mātau ki ngā mahi a te kaunihera, me, me te hua o ngā mahi a te kaunihera ki ō tātou whānau e noho ana ki roto i ngā hapori mm. nei? He mea i āta mōhiotia e koe nōu e tamariki nei, nō hea rainei te putanga mai o te māramatanga e āta kite ai koe, e mārama kehokeho ai koe ki ngā mahi a te kaunihera me ōna whai patanga mai ki te tangata? Tērā nō taku whakapono ka taea e ngā tāngata katoa tēnei mahi te hāpai, nē? Mehemea e aroha ana koe ki tō whānau, e aroha ana koe ki tō tāone, ki tō papakāinga, nā, kei a koe tēnā. Hoina anō te mea, me, me te mōhio ki te pānui, ara noa atu te tini me te mano o ngā whārangi me pānui te tangata. Ā, engari ia, mō te tekau tau kua tū ahau hei kaiako, ā, Nō reira, kei au wera o ngā momo pūkenga. Ā, engari nā, me, me, me pono kē atu au, toru tau ki te kaunihera hei kaikaunihera, te tau tuatahi i noho ngū ahau ki roto i te whare. Āta mātakitaki atu, āta ako atu, o he aha tēnei anō uh, momo, he aha tēnei momo mahi, he aha te reo o tēnei mahi. Uh, nā, ka ākona haere, ka ākona haere, nā, kātahi ahau ka hakapoare i te waha. Me te tūmeke mai o te katoa ki au i te wā i pērā. I au nei na ko Paine, ko hau nahe i roto i te whare i tērā wā. I au nei na, tokowaru mātou he Māori i te kaunihera o Te Hiku o Tika. Uh, ngā mea hou kua whai, uh, ko haka kanohi mai te Māori ki te tēpu. Um, he hoa katoa, he whanaunga katoa, uh, nō reira, he, he māmā ake hei ko tāku ki a rātou tēnei ao. Ahakoa ka hōhā i wōna wā, nā, kua mea au, you know, kia kān, kia kama, kaua e rite tonu mai ki au ka kotahi tau te roa o te noho ngū ki te ako i tēnei mahi, ana, mea nei ki speed read mai, nā, ko rite. Engari me mai koe 10 tau koe e whakaako ana Ai. i ā tātou tamariki. Ai. He tarapeke nui tērā. Mm. Atu i te kaiako, ka mutu, ehara i te kaiako noa nei. Kaiako kura kaupapa wharekura, oho matua, ērā mea katoa, ne? Nō reira, i runga i tērā whakaaro, koia ahau e whakaaro ake nei, ko te tarapeketanga atu i te kaiako ki tēnei mahi. He kino rawa nō ngā mahi kaiako, he aha rawa? Ataahua pai te mahi hei kaiako. Ko mōhio ahau, uh, hei tōna wā pea ka heke mai i tēnei tūranga, na, ka karanga tonu atu ai te kura ki ahau. Um, he, a, he ataahua kei roto i tērā. Uh, tērā pea ko taku hiahia kia whai tonu i tēnei, ko ngā tamariki tonu te take, ne? Mm -hmm. um, te wā i tu au ki te kaunihera, na, ka uh, hakatare haere i waku pānui, puta noa i te tāone o te kaikohekohe, i tae mai tētahi o ngā kōhungahunga, mm. uh, rima tau te kaumātua ki au, ka mea, I, I seen you, tētahi mā, ka huri ki te reo Māori, pai ake tō reo Māori, ne? Tērā taku kite i a koe i te tāone e pēnei ana te tū. Hiahia nau kia pērā anō au. Ka mea, ka taea. Uh, ka tae mai ngā taitamariki ki te whare kaunihera, wēnei nā ko noho ki roto i te kaikohekohe katoa mai o te noho ki te mata o te whenua, ana, te wā tuatahi kua tae mai ki roto i te whare kaunihera. Ah. Rakau kē i mōhio he aha tēnei whare, me tana mana nui i roto i te rohe. 150 miriona tāra ka hakapaua e te kaunihera ki te kāinga anō ia tau. Engari he ao rakau kē i poare mai ngā kuaha ki ngā tamariki o te kāinga. Koina te, uh, koina ka tino hakakaha tonu nei i ahau e noho hakapono kore ki ahau anō, ne? Uh, ka tū au hei mea, ka, ka rite tonu, ka kōrero ki ngā taitamariki, ka mea rātou, e, e hea te pūtea ka kawhiwhi nei ki a koe ia, ia wiki. Ka, ka, ka mōhio atu, kua hiahia rātou te tū hei mea. Mm. Ka mea mai ki au, mēnā ka taea e koe, ka taea e, e ahau, mm. ai, ka taea e koe. Mm. Me tō mōhio ki te āhua o te noho o ngā, o ngā whānau, o te kāinga. Uh, I te mea, ko ētahi o ngā tamariki e haere atu ana i te kura i tēnei wā, mea pakeke te puta i te kāinga kia, kia tae kau atu ki te kura, ki te akomanga, ki ngā akomanga. Me te aroha ki te nohoanga o ētahi o ngā whānau kei te kāinga i tēnei wā. Koe anō, koirā anō pea tētahi take i whai whakaaro ai koe, arā noa atu ngā mahi e taea ai e koe, hei whakawhanake ake, hei whakapakari ake, hei whakarauora ake i ngā whāmere e kōrerohia ake nei. Oh, pono. Uh, e noho ana ahau ki te tēpu o te uh, Ohu Kōkiri Mahi Koromatua o Aotearoa. Uh, I tērā tau i hakawhiwhi ki a mātou o taku kaunihera te uh, 450 mano tāra kia mahi tahi ai ki te rangatahi e noho mahi kore ana. Uh -huh. 55 ngā rangatahi kua hakawhiwhi mahi i āianei ki roto uh -huh. i te kaikohekohe. Uh, nō reira, i, no, 55 ngā whānau kua ora anō i te taenga atu o te rangatahi ki te ao mahi mm. i tēnei wā nei. Kua hakawhiwhi pūtea anō kia pērā tonu. Uh, engari, um, koia ne, e, e mōhio ana ki te pakeke o te noho ki te kāinga. Ahakoa uh, kitenga nei, whenua ātaahua mm. rawa atu ne, kāhore anō kia rite, kia rite tonu mai te taumata o te noho. Uh, me pakanga tonu kia pērā anō te whairawa o te noho i te whairawa o te kitenga kanohi atu i te ataahua ā-whenua nei o te kāinga. Mm. Koina kē te uh, aronga nui ki roto i ahau kia pērā anō. Uh, he kino rawa atu nei, te, tēnei nā kua 108 mā aha raini ngā tau nō muri mai i te hainatanga o te Tiriti o, o Waitangi e noho uh, rawa kore ana e noho pōhara ā-pūtea Pākehā nei ngā whānau o te kāinga, ā, me rerekē, ā, nō reira kia kahu tonu ai ā mātou o taku kaunihera ki te whawhai i te whawhai, ā, kia rongo atu ai te katoa o te iwi i ngā hua, i ngā painga. He, he anga, he anga pukenga i puta i a koe e mahi whakaako ana, e noho pukenga tonu nei ki roto i a koe i tēnei wā, ngā mea rānei whakaongaonga i a koe, kia pai tau nei whakahaere i te kaunihera e kōrerohia ake nei. Ko, ko ahau tonu, nē, te um, pōtiki o taku kaunihera. Wera atu rātou, kaumātua, ko ia mai, o aku tuakana i a Tāmati, i a Pene. Kōrero ana koe mō Babe, mō Whakaani. Mō Ankara Babe. Nā, uh, Ko ngā pūkenga kaiako kua tino hakamahia i ahau, ahakoa kua 10 marama i āianei i roto i te tūru o te kaunihera. Ko ahau tērā e karanga ana ki wēnei parari kai kaunihera kia tae mai ki te tari o te tumuaki, kia kōhetengia e ahau, kia hakatikahia e ahau. Ei, hei ā tō whawhai ki a ia, kaumātua ake kaurua i ahau, me tika, he nui kē atu te mahi i tā kaurua, huru ki a kaurua anō, kia kaha mai. Kei maumau taku taima te karanga mai i a kaurua kia tae mai ki tēnei tari, kia kohetengia e ahau. Yeah. He teina ake nei i a kaurua. Wera momo kōrero, wera momo pūkenga, pai ake. Ko mea au ki wētahi, māmā ake te hakaako i tētahi karaehe third form, period 6 mai i te Paraire, i te hakahaere i ngā kaikaunihera i ōna wā, pono. Like, tīnihanga rawa atu. ka, ka mutu. E, e pērā ana i te nuinga ona, o ngā kaunihera o te motu? He, pē, he pērā te āhua? Ai. Ne? Pērā. Hai, Ha, pērā. Mārika. Ne. To, uh, tokomaha nei wōku hoa uh, koromatua, Na, ka kaha, ka, ia wā ka hui tahi ai mātou, ana, e puta ana ngā katakata mō ngā momo kōrero mō ngā kaunihera ake kei tēnā moka, kei tēnā moka o te whenua. Like, nā, ko au katoa i tēnei nā, nā. Āe, āe. Yeah. Ka mutu i te kaha tini o ngā wāhanga Māori o te kaunihera nei. Uh, he āwhina nui tērā i te Me pēnei pea te kōrero. He āwhina nui tērā i te kaha whakaroherohenga o ngā kaunihera. Kua kite i ētahi atu kaunihera i te kaha hāngai pū o ngā whakaaro o tētahi ki tāna ake, ki ōna ake, uh, ki tōna ake roherohenga. Ka mahueke, ka warewaretia rānei. Ka parea rānei te painga mō te hapori whānui tonu, nē, i te ka hāngai o ngā pū o ngā whakaaro ki tāna ake. Nā reira, ko ngā tūru Māori, ehara i te tūru Māori, ko ngā wehenga Māori e kōrerohia ake nei, he mea āwhina ake tērā i tērā momo roherohenga i kite i ētahi atu kaunihera o te motu. Āe, he āwhina nui. Kotahi noa iho te rohenga Māori, te wāri Māori, ko Ngā Tai o Tokerau te ingoa, mō te katoa o te rohe. Engari ko te pai anō hoki, nē, nā, ia Māori e noho ana ki te kaunihera ko whai hakapapa ki ia iwi o Te Tai Tokerau, nō reira, kei a ia anō tērā momo hakapapa me tōna anō ngākau kia piki te ora mō te katoa, e kitea ana ngā hua i roto i wērā. Ko te ingoa mōkai mō tērā momo i roto i te whare kaunihera ko te Ward Wars, nē? Ngā pakanga ā-wāri nei, nā, ka whawhai tēnā mō tana ake hapori, nā. Pai tō hapori i tēnei wā, ā te wā, āe, ka pakanga mōu, mō tō hapori anō te take, engari i tēnei wā nei, ā, tēnei hapori i tēnei taha, whū, kei raro e putu ana, ka pēhea au e hakahihi, e noho kukupa ki tō hapori, mēnā he hapori anō i roto i taku rohe kei raro. Nō reira, ā, nā, ā tōna wā ka piki ai tātou katoa ki tēnei taumata, kātahi ahau ka menemene, ka mm. poho kukupa, ka whakahīhī ki a tātou anō, engari kia tae atu ki tērā wā nē, kei, ka pēhea anō tātou e whaiwhai atu i wēnā hakaaro mō te tairitenga ah. o te hakapau pūtea, me wērā momo āhuaranga i roto i te whare kaunihera. Me pēhea koe mō, e āta mōhio iho ai kua tika rawa te mahi? Mm. E tika ana te huarahi e takahia ana e koe? He aha rainei ngā tohu e mātau ai koe kei runga koe i te huarahi tika e haere ana? Taihoa pea ka kite pena ka pōtihia anōtia, nē? Nā. uh, e, e mea nui tērā ke, e āta whakaaro ana koe ki tērā momo āhua, kia pōtitia anōtia koe e te iwi? Ka, kāore anō kia whai hakaaro ki tērā. Uh, e mōhio ana au he mahi nui kei te pae tata e oti ai i a mātou o taku kaunihera. Ā te wā mēnā ka karangahia kia tū anō ahau e te iwi, ana, tēnā pea ka whai hakaaro ahau kia tū anō. Mēnā he moko anō ka puta mai, ka pai kē atu māna tēnei tūranga, ana, ka hoatu māna e mahi. Nō, nō, nō reira, he aha ngā take matua? Kei te hirikapo tangata i āianei nā. Nā, ko ngā take e āta whakaarohia ana e ētahi o mātou i āianei. Ko tētahi, ko te huarahi matua, rā Mangamuka. Nā. Uh, koira anō pea tētahi take nui, ka mutu mehemea koia tēnā ko tētahi o ngā take nui hei whāinga mā koutou, māu rawa, mā te kaunihera rānei, me pēhea whakatika ai? Koina te tino raruraru nē, ehara i te mea he māmā noa iho te hakautu, ā, kātahi te urupounamu nē, ka pēhea e hakatika i ngā rori o te kāinga. Ā, i runga anō i te mea he, he mea matatini kē nē, ā, te huarahi matua, ehara nō mātou o te kaunihera, nō te kāwanatanga kē. Nō reira, koina te pakanga ki te kāwanatanga, kia uh, hakaranea haere i te tahua pūtea, hakatika tapi haere i taua huarahi matua. I āianei na ko hakawhiwhia, yeah. kotahi uh, rau miriona tāra ki taku, ki taku mōhio. Engari ko ngā huarahi whānui o Te Tai Tokerau, tērā nō tētahi, uh, tērā nō tētahi o ngā aronga nui ki au, ki te kaunihera anō. Horekau pahi tūmatanui e taetae atu a wai ki hea, ki hea, uh, ko tau ake motukā anō tērā, ka hakawhiu i a koe ki wī ki wā i te kāinga. Um, kua 2,600 kiromita ngā rori o Te Hiku o Tīka. Nō reira, mēnā kua, kua, kua taraiwa ki Poihākina rā anō i runga mm. i ngā rori, uh, o tērā 2,600, uh, kua 900 noa iho nō te kāwanatanga ake, wera atu, nō mātou o te kaunihera, ā, he utu nui mō te hakahaere, mō te hāpai i ngā huarahi o te kāinga, ā, 1,600 kiromita he rori mētara rānō, ā, kī pai i ngā pākohukohu, ā, i tēnei wā nei e hiahia ana i tōna 155 miriona tāra kia tika anō, kia hoki mai te taumata o ngā rori kia tika anō e ai ki ngā ture me wērā momo āhuaranga. Ka hori i a mātou te pūtea e pērā anō. Tahi nō te kāwanatanga ka homai tōna 2 miriona tāra kaua ki a mātou anahe engari me tohatoha haere ki a Whangārei ki te Kaipara anō hoki. Mm. Um, nō reira e pakana, pakanga nui tērā. Ā, i patua mātou i tērā Ākuhata e te āwhā nui i kapi ai i te huarahi matua ki i roto i a Maunga Taniwha, ki ngā Mangamuka. Ā, i tēnei tau nei kua patua mātou e Huripari Kapiriere, ā, e Huripare Hare anō hoki, 10 anō ngā āwhā nui kua tae mai ki runga i a mātou o te kāinga, ā, koia tēnei ko te tau mākū rawa o ngā tau 70 katoa kua mōhio, kua hakatatauranga haere i ngā āwhā, i te ua. Ā, nō reira, e tino, kua tino noho patu nei mātou o te kāinga, ā, kua tino kino mai a Tāwhirimātea, kua mea ake ahau ki wōku whanaunga kia kaha koutou te hokihoki atu ki te hāhi, kia murumuru haere i wō hara, e aha kē ana te ao? Kua pērā anō te nui o ngā hara e tino titiro korotaha mai ana te Atua. Me te tini o ngā hara. Māria rawa he iwi whakapono te nui o ngā koe nui tonu. No, pīki mai. Tahi nō ka hakatūria e ahau tētahi komiti hou mō ngā huarahi te take. Ah. Kia āta whaiwhai atu i ngā momo hua e puta ai tātou i, i wēnei momo raruraru. I tēnei wā nei, hei ko tāku, he raru ki tai kē, i hiahia ana au kia noho noa iho hei raru ki uta. Ā, ka pai. Ko tētahi atu kaupapa nui, take nui, ko te āhei o te kahika ki te whakamōhio atu ki te iwi e hake ana te aha i te wā e huri e huri koaro nei te ao, i te wā e puta ana ēnei riri nui a Tāwhirimātea e kōrerohia ake nei. Ngā wā ohotata, ērā mea katoa. Ko tō āhei ki te whakapuaki whakaaro, ki te whakamōhio atu ki te iwi e hake ana te aha i ērā taima. He mea i āta whakamihia, ehara i te mea e ō tāngata ake o tō rohe, engari e ngā tāngata o Aotearoa, Puta atu ki, puta atu ki te ao. A taihoa he kōrero mō te tohu o te ao ki a koe. Engari ko tērā āhei he mea nui i āta whakamihia. Nā, i ngā wā e rongo ai ō taringa, i ērā kupu whakamihi me te ohia ake o ngā kairipoata, te aruaru a ngā tini kairipoata i a koe, ka pēhea rawa ō whakaaro? Uh, Oh, ka, ka tupu mai mātou katoa i te kāinga i raro i te korowai o ngā kupu o ngā tūpuna, pēnei i a Tāhimi, kia noho hakaiti tonu wērā momo āhuaranga, uh, kia kaua te kūmara e kōrero mō tōna ake reka. Um, engari, ko, ko te ra, rangonatanga atu o wērā momo mihi mai ki au, he mea haka hari mai i ahau i runga anō i taku mōhio, ka pai, i tika anō te mahi. Mēnā ko mihia te mahi, kua tika anō te mahi, tēnā pea he oranga kei roto i tērā mahi mō taku iwi. Nō reira, he pai, he pai. I, i whakapā atu rānei ētahi atu koromatua ki a koe me te pātai ake, hei, e taea rānei e koe te āwhina i au kia pai taku, kia rite rawa ahau ki, a, ki ērā mahi oti a koe nā, i te mea kāore i pērā rawa i, te, i ētahi hapori whānui o Aotearoa. Mm. I, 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 ehara i te mea i noho huna, ehara i te mea mahi kuhu rānei, engari kāore i pērā rawa te pai me te horo, ne? me te horo ki te whakamōhio atu ki te iwi aha ke ana te aha. Uh, nā reira, uh, i mea mai koe hoa ou, a ka kōrero koutou, koromatua ki te koromatua, koromatua ki ngā koromatua. Nā, nā reira, ka, he wā anō ka hui tahi koutou ki te āta kōrero i ērā tū whai āhua. Mō ngā rohe katoa o te motu, mō ngā hapori katoa o te motu te painga atu. Ai, mm. ka pērā. Um, Me te pai o tērā whanaungatanga kia rongo ai ngā, ngā mea ka pai, ngā, ngā hua, o, nā, ka rangona ai e wērā atu o Aotearoa. Um, he nui tonu ngā wā kua hakapā atu ahau ki a Wairaini, ki a Wairaini, me te tono āwhina, ana, ka hakao atu i tērā karanga, ana, ka rongo ai te Taitokerau i ngā hua, i ngā akoranga ā, kua ākona e Koromatua kē ki rohe kē. Ā, koina tētahi o ngā painga o tēnei noho ā-whānau i roto i te kāwanatanga ā-rohe. Ā, engari tērā anō ngā momo katakata ka puta i ōna wā i roto i wērā āhuaranga. Me, me tika anō taku kī konei, ehara i te mea ko hau anahe e hautū ana i taku waka. Mm. Nō reira, i roto i ngā wā ohotata, nā, he, um, he, he whānau kē e hāpai ana i tēnei mahi. Ko ahau kē te karetao ka menemene, ka uh, haka ngāwari atu i te iwi kia mōhio uh, e pai haere ana te ao, e mōhio ana tātou, e aha ana tātou. Engari, ehara ko hau anahe, uh, ko hau te kanohi, Engari he iwi anō kei muri i ahau hei hiki atu ai i a tātou katoa. Te kanohi me te māngai. Mm. He, he mana tō te kupu. Nē? Nā reira, he pūkenga nui tēnā, te whai haere i ngā kupu tōtika. E mārire mai ai te noho a te hapori. E puta, e puta rānei te hapori te wā e tika ai. Ko te, te iho o te pātai e mea ana, mena rānei ko te koromatua Tāmaki tētahi whakapā atu ki a koe. Rakau kē. Engari anō te akoranga i roto i tērā, nē, mō wērā atu mātou ngā koromatua, koina te tauira me kawe e whai. He, he akoranga nui kei roto i tērā. He akoranga nui kei roto. Akoranga nui. Uh, nō rakau i pā mai. Ana, kia hoki ake ki ngā take matua nei. I te mea ko wēnei take kōrero i ake nei, ka pā kau atu ki ētahi atu takiwā o te motu. Ai. Te Matau a Māui, uh, uh, um, te Tairāwhiti, ngā mea i āhua i, i rongo i te ngau kino nei, i roto i ngā marama kua pa, pa, pahure, i roto i te tau kua, kua, kua pahure tata. Nā reira, tēnei mea, uh, te, te whakatū whare anō whai muri uh, i, te, i ngā huripari e kōrerohia ake nei, i ngā hau, i ngā hau nui i puta, uh, i, i te marangai i puta. Uh, he mahi nui, he kaupapa nui te whakatū whare. Me taku mōhiohio kia hoki ake au ki tērā kōrero au, ehara i te mea he take, uh, hei kawe, ehara i te mea take anahe tēnei he kawe mā koutou mā ngā kaunihera, he kaupapa nui anō hoki tēnei mā te kāwanatanga. Nā reira, ka pēhea rawa tō whakahaere i tērā mahi. Ko tētahi ara, he, āe, me oti ahu ētahi mahi hai painga mō te hapori, ko tētahi atu, he whakakaha ake, he whakawhirinaki, he, ka āe rei te whakawhirinaki, he whakawana ake i te kāwanatanga kia hohoro tana whakautu i ngā nawe nui e pā kau iho ana ki te kāinga i āianei. He pēhea rawa tērā mahi ki a koe? Oh, he uaua. Pakeke tonu ana tērā, nē. Engari, um, Kua tino pai i te mea kahore ko mātou anahe e whawhai ana i tēnei whawhai, ne? Ara noa atu wera atu o ngā kaunihera i kua tino rongo i te kino. Um, nō reira he, he māmā ake. Uh, koira tērā tētahi o ngā momo um, hakahōhātanga ki au i roto i tēnei mahi, ne? I te wā ohotata o te huripari, i māmā noa iho, hanga ture kore, ne? Nō reira, uh, nā, um, me whai, me, me whai aharaini tēnei hapori, nā. Ko koe te, hau, te kura hautu o te wā. Ai, kua tika, kua, uh, kua tiki taua paoka. Uh, nā, ka hoki mai ki te ao e mōhio nei tātou, ara noa atu te tini me te mano o ngā momo um, taero a kupe kei mua i te aroaro, e hiahia ana te Hakatū Whare, he aha te raruraru, um, e noho kāinga kore ana tēnei iwi, uh, nō reira, ka pēhi hakamāmā i tērā. Uh, i tēnei wā nei kua, kua pai, ne? Uh, kua tino pai ngā hāpai o te kaunihera, kua mōhio ki te hiahia kei roto i tērā, um, kua hanga rata mai te kāwanatanga anō hoki kia hakamāmā i wētahi o wērā momo ture, nō reira e mea ana, ka pai, enablement, Outcomes focus, ka hiahia whare, ka pēhea whai whare. Kaua e kōrero mai mō ngā raruraru i mua i te hakatū whare, engari ka pēhea tātou e hakatū whare? Wērā o ngā momo taero kei mua i te aroaro, ka pēhea e hakapaparahi haere i ngā raorao kia māmā te huarahi, kia whai kāinga tēnei karanga whaea kua noho kāinga kore i te huripare anō. Um, Nō reira, i runga anō i taku, ko ahau anō tērā e, you know, ia wā, ka, ka kata mai wētahi ki au, ka, um, ka mea mai naively optimistic mai ahau, nē, ia wā. Half full mai ana te kapu. um, ki te ki te kahore e pēnā ana, ka pouri katoa te ao, ka, ka pēhea te tangata e ara i te ata mēnā e, e ka pērā anō, ka noho ki raro i te kapa pōuri. Nō reira, ko au anō tēnei e mea ana, ka pai, ka pēhea e tika mai ai. Um, kaua e kōrero mai mō ngā, uh, mō ngā momo raruraru, mō wērā o ngā momo um, mea ka hakapōturi, ka, ka hakakapi i ngā kuaha, ka pēhea tātou hakapoare i ngā kuaha. Mm. He pūtea tērā e hiahia nei koe? Me panoni i ngā ture? He aha wērā momo mea, hakamōhio mai ki au, ana, māku kē e ruturutu haere atu i tēnā, i tēnā, i tēnā kia tika anō te huarahi. Nā pai, e rawe tērā whakautu. Āe. Nā pai. He pēho ki te taha ki ngā mahi, ko te kaitiakitanga e kōrerohia ake nei. Kaupapa nui tēnā o roto i a tāua Hokianga. Ā, kei reira te kōrero e tare mai ana ki runga i ngā maunga, e mea ana, hei te taitama wahine te whakapaunga moni, te whiwhinga rawa. Ka tae kau ake ki roto i a tāua o Hokianga, Ko te, kara, ko te parakaingāku tangata tonu e tuku atu ana. Mm. E, e rā momo āhuaranga katoa. Ah. Ne? Nā, i te mea e whai whakapapa ana koe ki roto i, i ēnei, i ēnei uh, tūwhai rohe e kōrerohia ake nei, uh, ka pēhea rawa o whakaaro i te wā e rongo ai koe i, i, i tērā kōrero, kua roa e kōrerotia ana i te kāinga. Me tō mōhio iho, ko koe tēnā e mau nā i te pōtae pea whakatikatika i tēnei raru. Ai. E kōrerotia nuitia ana i te kāinga i tēnei wā. He, he, he uaua, he pakeke ake i ānei nani, yeah. i runga anō i taku tū uh, hei kanohi mō te katoa o te rohe, me taku mōhio, um, ehara i te mea i māmā noa iho te huarahi e pērā anō ki te uh, taitama wahine i tēnā, uh, he, he pakanga i ōna wā, kia rongo ai wēra hapori i ngā hua, um, Engari i āianei nā, nā, ko whai ngā hua, nō reira, kia kaua mātou o tēnei kaunihera e hakapau i tōna 80 paehēneti um, o te hekenga werawera ki tērā taha, kua pai tērā taha i āianei nā, ka pai, me mihi ka tika ki a rātou, engari me huri kē te aro ki tēnei taha, ki te taitama tāne, ā, ahakoa pea 20 paeheneti noa iho te pūtea ka hakawhiwhi i tēnei taha, me 80 paeheneti te hakapaunga pūtea ki tēnei taha e tika anō ai tēnei taha. Nō reira, e, he whawhai nui tonu tērā, um, me kaha anō ahau te hakatika i ahau anō, i ahau e ngana ana kia noho, ā, mauri tau i roto i ngā āhoranga katoa. Um, engari e rongo ana, kua mōhio, uh, nō Hokianga nō ahau, ah. um, ka rongo atu ai i ngā, ehara i te mea he amuamu, nē? Uh, he amuamu ka puta i tērā atu taha, ka puta i tēnei taha he, he momo, he momo tāmitanga kua rangona ai e ngā whanaunga o te kāinga o Hokianga, mm. uh, mai rānō, nō reira ka pēhea anō e puta tātou i tērā tāmitanga e tika anō te huarahi. Um, e tino hiamo ana hau ki taku kaunihera hau me ngā hakaaro kei, uh, kei a mātou, um, kia hakarerekē haere i tērā, kia tika tonu ai. Hei ko tā taku karani māmā, ka toa mai taku whakatupuranga mai ko tāna, me mahi koe i te mahi i runga i te tika, te pono me te aroha. Mēnā ko mōhio koe kāore anō kia tika tētahi me kāore anō kia pono, horekau anō tō aroha ki tērā, me tika anō. Nō reira, um, e pērā ana, e pērā ana, e, ka hoha tonu ētahi ki a mātou me ngā hakaaro kia pērā, engari um, ko mōhio he tika, nō reira, horekau he hē. Mm. Tērā hoki te kōrero e mea ana ko ngā mahi kaunihera pai tērā hei papa whakangungu i te tangata kia puta ki te whare paremata. Oh, kua kata mai koe, nō reira whai tikanga ana te kōrero. Kia pono, mēnā, hakapae nau, kua pai ake ngā hapori whānui o Aotearoa, mēnā katoa mai wērā mema paremata, kua whai atu i te ao kaunihera i mua kē. E, e rongo ana i te wairua o tērā kōrero. Mm. Kua I te, noho i te, tahi ki te papa o I te mea kua, kua āta rongo i te mamae o te, o te kāinga, o ngā kāinga. Ah. Ne? Ne? E, pai tō karo i te whakautu. Uh, pono, well, i, ko koe tērā i, i roto i tēnei uiui tahi pātai mai ki au pēnā ka tū anō au hei kahika, haua hoki. Mēnā raini ka um, whaiwhai atu ahau i tērā huarahi pōrangi, haua hoki. Uh, kāhore e hiahia ana, ah. engari ko wai ka mōhio mēnā raini ka karangahia ahau ki roto i taua ao. Mm. Uh, ka, kāhore e ahau i te pai ki tērā ao, kia pono taku hakautu. Uh, e, e āta kite ana koe i te rereketanga o ēnei ao e rua nei, i te mea ko te nuinga o te motu e, e pōhēhē ana, he ao kotahi kē. Yeah, tika, ehara kē. Nē? Ka mutu, mēnā ka whaiwhai atu koe i tērā huarahi, me hakahono atu koe ki tētahi pāti, he rerekē anō, ki te tīmata koe, ana, ko koe te pōtiki rānō, ā, ka pēhea e whai hua ai, ā, tō iwi, mēnā, you know, he pononga e taurekareka noa iho koe, kia kakekake haere koe i te, ā, i te arawhata e tae atu ai ki tētahi tūranga e whai mana anō ai tērā tūranga kia rongo ai tō iwi i ngā painga, me kaha anō te tangata e pērā. Hei au te whakautu ki tēnā raru. Mm. Kua tohua koe hei toa i te ao. Ki roto i ngā mahi nei. Nō reira, uh, i runga i tērā whaka... Ehara i te mea e tino āki ana i a koe, ehara i te mea nāku i whakatītina atu i a koe kia whai haere koe i tērā ao pōrangi, i te mea he tika tāu, he ao pōrangi. Pōrangi. Um, Erangi, kia, kia puta te hau, kua hau tō rongo ki te ao whānui mm. i a ia nei, ne? Nā reira, me pēnei pea te kōrero, arā noa atu ngā ara e taea ai e koe. Engari ko te, te wairua o ngā kōrero oti nei i a koe i tēnei wā e mea ana kei te, ka, kei te kāinga tō ngākau. Oh, ai. Uh, nā reira, ahatia he aha te huarahi ka whāia e koe i te otinga ake i roto i ngā tau tata e haere ake nei. Ko tētahi mea nui tērā, ko tō, ko hau tō rongo ki te ao whānui, nā, ko tātou tērā. Mm. Ne? Hei te rume, ko koe anahe, ko tātou tērā, ko tō, tō mātou tangata, ko koe tēnā, ko tō mātou tangata kua puta ki te ao. E, ko tātou tērā. He tohu mō te, mō te whānau whānui tonu, ne? He pērā ō mātou whakaaro. Nā reira... Ka rongo i tērā. Uh, Me te pai, tāhua, ne? Ah. Kaua, kāore au e hakaaro ana mōku anō te take, engari mō wērā atu, nē. Hakaaro ana au ki taku whanaunga ki a Tamaiti, tahi nō ka karangahia ki roto i te kapa Ōpango. Nā, he Ōpango anō ahau i roto i tana hakawhiwhi i tērā tūranga, nē? E pērā ana tātou te Māori me te ataahua o tēnā. Āe. Engari e mōhio ana koe ki tō tātou iwi. Mm. Ka āta pehapeha te ingoa o te tangata i tae tama, ka horo rawa tā tātou tahuri ki te tāwai i te whakaiti i a ia. Oh, ai. O rongo hoki koe i te rā wairua? No. Ah, ko rongo. Ne? E, ka I a wai? Ah, māku e hoatu i te blacklist a taku māma. Nā, kua, kua, kua pēnei ki taku whānau nei, i, i te mea ko, ko hau tēnei e noho ana ki tēnei ao. Kaua mōku anahe, engari mō wērā atu o ngā kaikaunihera, tēnei ao tōrangapū, um, koina te mahi nei, kia kaua e pāpiropiro e, e, e mau anō i tērā āhuaranga, nei, kei pakaru anō mai koe. Nō reira, me pakari i ōna wā, ka rangona i ngā tāwai a, a ngā whanaunga, e mea ana, ā, Nā mātou anō koe i tū mai ki tērā tūranga e pēnei ana te rori, kua kore anō tō aroha ki tō ake iwi. E aha ake ana koe? Maumau ana te penihīni kia tū mai ai koe ki tērā. Wērā momo āhuaranga ka hakahēngia e, ka hakahēngia i tētahi rā, ka, ā, ka karangahia me he atua anō i tērā atu. Must be rā te take ko bipolar mai tēnei i ānei nā, nē, nā. Nā, e, koina te, te āhua o te mahi, nē? Uh, me te mōhio ki ngā whanaunga ka pērā, pa, pai noa. Me, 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 me te pōhēhē o te iwi nāu ngā mea katoa o tēnei ao. Ai, e taea hoki e koe. Hehu Kirito tēnei ka. Ai, te kakenga o ngā utu penehēni, e taea koe te aka tika tika e rā momo, e rā momo. Nō reira, he aha rawa ngā mahi uh, ka whāia e koe, mōu ake. E tāngutungutu ai tō tuarā, e mātotoru ai tō hiako, kia pai ai tāu nei haumaru Ai. whakarauora ake i a koe. Uh, tēnā pea e rima tau ki muri nei, i tīmata au i te Nakawhiti, ki Nakawhiti Kaikohekohe, ka karangahia ai taku pouaka, kia rangatira ai anō a, a wōku hoa o, o, o tērā ao. Um, nō reira, i āianei nā, i a, Ata atu atu mai, um, ko Haka Pakari Tinana ahau. He oranga kei roto ki te kore, ana, kua kore anō te rā e pai i muri mai. Nō reira, um, he oranga kei roto i tērā oranga hinengaro, oranga tinana, ko haka he, heke atu i ahau tōna 17 kirokramu i roto i ngā tau e toru nei. Um, ahakoa rakau ki au i te whai, kia haka heke atu i te mm. ngako, i te hiahia noa iho kia pakari, haere, ā, kia tika anō te hinengaro o tērā momo, mm. ko, ko kitea, ko rangona i ngā hua, ngā patanga o roto i, i tēnei ao nakawhiti, um, atu i tēnā he, i ōna wā ana, um, ka hakaweto i te waea, ka waiho kau noa ki te taha. I te raumati ko pahure ake nei, i hoki atu au ki te kāinga ki Mitimiti, no. ki ko atu i wōku karani. No. Um, you know, a mitimiti, te, te iwi e mōhio ana ki tēnei kāinga, uh, kahore anō kia whai i te waehere, i te aha noa atu, uh, ki te hiahia i te tangata me tono karere ki roto i ngā maikuku a te uh, purari kukupa. ne? Tērā momo ao. Nō reira, I hoki atu au ki te kāinga, ā, ka īmera atu ahau ki ngā kaimahi civil defence o te kaunihera, ki, ki ngā kaunihera. Ka, ka ngaro atu ahau ki tua o Tāwauwau mō te rua wiki, ki te hiahia i ahau, mea nei te landline a taku karani māmā. Tono raini i tētahi waka topatopa ki Mitimiti. Ka kite ahau ki Moetangi, ki te taha o te moana. Uh, me te pai o tēnā. I, i tae atu ki waenga i taku iwi. Ah, me, me whakapa... Ka hoki ki te kāinga he ara au i a Moko te mea, ko Moko te Māori kē. Moko te, te moko rānei. Ai, ai, moko te moko. Ka hī ika, ka inu pai, ka uh, ngutu semeseme atu ki tēnā, ki tēnā, me te ataahua o tēnei pikinga uh, wairua nei. Ah, ka pai, ka pai. Ka mutu, tērā tētahi whakataukī rongonui e mea ana e tupu kumara e ohu i te anuhe. Arā, ko, tino, ko te kōrero ka rongonui haere te tangata, ka kare muimuia e te tangata. Ai. Nō reira he ohu hoa ōu, motuhake ake nei. Uh, whaka, whakakainga, whaka, whakapakiaka, whakawhenua anō i a koe. Kia kore ai te mātenga e āta mātotoru haere ake i te kāhau nui o te rongo kua puta atu ki te ao whānui e rama katoa. Oh, pono. Ah. Kei wheti haere tēnei poko i te nui o ngā mihi, te aha kē atu. Ah. Nā, e pai, e pai. E, ko taku whānau, taku ohu hoa, e ataahua rawa atu. Ka kaha anō te aka whenua haere i ahau. Ka hoki au ki te kāinga, ka homai te tī taora hei mea ka maroke i ngā kapu, i ngā pereti. Kei kōhetengia tonutia ana hau e waku karangatahi. Nā, e ataahua. I ōna wā, ka, e pai, e ataahua tēnā nei. I te kāinga i ōna wā, ka, e kore e kōrero mō te ao mahi. Mm. Ko te kāinga, ko te kāinga. Ka kōrero mō ngā take whānau. Uh, me te ataahua i roto i tēnei. Me whai i tērā huarahi. Ki te uh, karapotia tō ao e tēnei mahi, hakapae ana au ko Porangi te tangata. Nā, ko kitea tērā i roto i wētahi o ngā Māori, uh, whakaaro ana au ki a Keri, um, me taku arohanui ki a ia. Uh, nō reira, me whai i wērā huarahi e ora tonu koe, kia kaha tonu koe, kia oti i a koe ngā momo mahi kei mua i te aroaro. I kōrerotia e tāua ko te kaitiakitanga i mua nei, mm. ko te hoa tauaro, ko te hoariri o te kaitiaki, ko te kaikiri. E āta rongo ana koe i tērā tū whai āhua i te kāinga i ēnei rā nei? Yeah, ai. Nē? Pono? Pono. Yeah, e kaha ana te rongo? Uh, he pai ki au te wā ka kitea, ka rangona, kia mōhio ko wai, kei hea, i hea, wera momo kōrero, kahore ahau e hiahia ana kia noho muna. Nē? Nō reira, ai, i ōna wā ka, ka rongo i, i te ngau o te kaikiritanga, ā, ki au, i roto i taku tūranga, ki ngā kaikaunihera Māori anō hoki, ā, tērā anō wētahi rakauke i hiahia kia tū te Māori i roto i te kaunihera, nē. Ā, i, ā, mēnā ka whai hakaaro ake ahau ki te pōti kaunihera, tahi nō ka tū, ā, tērā taha ā, porotiki ā, o te raiti, i toa, puta noa i Aotearoa, he rerekē taku kaunihere, rerekē anō taku rohe, ko tōna tikanga ko kore anō ahau e tū, ā, toa i roto i tēnei nā. Mm. Tata rakau kē, nē, mm. i hinga au i te kaute tuatahi. Ah. Uh, engari, um, na, ka rongo, na, hei aha noa, nē. Uh, kua, kua pērā mai anō, nō reira, hei aha noa, he nui kē atu te mahi kei mua i te aroaro i wēnei momo uh, kōrero rahurahu kei raro. Āe, āe, āe. Nōu e tamariki nei, he aha rawa ngā kōrero a ngā kaiako ki a koe? He aha rawa rānei ngā kōrero a ngā kaiako ki ō mātua, mōu ake? Tamaiti, uh, nerd pai ahau. Nē? Āe. Pēhea nei? Kaha ki te pānui pukapuka. Pono? Pono. Ko au te a mokopuna tuatahi o te whānau, ne, te mātāmua, nō reira, ko ahau tērā i te tiaki i waku karangatahi, waku anō teina i taku tupuranga mai. Tino uh, pakeke kē ahakoa i taiohi tonu, ā-tinana nei, uh, kua pērā au mai anō. Um, Tatū noa mai ki tēnei wā. Mm. He aha te pukapuka e pānuitia ana koe i a ia nei? Oh, he mea rere poka kē nei. Ne? Uh, ai, he mea sci-fi kē. Uh, like, wētahi wā, ka hiahia kia ruku atu ki ao kē atu, ne? uh, nō reira, ko te um, kaituhi ko Kevin J. Anderson, um, ko te Saga of Seven Sons te ingoa o tēnei kāhui pukapuka e pānuitia ana e ahau i tēnei wā nei. Ah. Rerekē, nē? Ko taku ingoa mōkai taku whānau, ko Mokopedia. Ah. Just, ka, e pai ki ahau te uh, āta hakakīkī haere i taku kete ki ngā momo meka mīharo, ki ngā kōrero o te ao. E, e mea ana ētahi, he tohu tēnā, tērā ao nei, pai tērā hei whakapakari ake i te hinengaro o te tangata. kia, kia, kia auaha ke ake. Ai. Kia auaha ke ake. I te mea, kei roto i tērā ao ētahi rongoaha, ētahi whakautu ki ētahi take nui kāore anō kia āta kite e te ao nei, engari mm. ka pā kau iho ki tō tātou ao e noho nei tātou i āianei. Uh, ka mutu, kei roto i tērā ao anō hoki te ao o te moemoeā he whakautu ki ētahi atu o ngā take nui o te wā. Ne? Ko te take i whiua ai te pātai, mehemea he pērā pū anō tō, tō āhua nōu e tamariki nei, uh, uh, mai rā anō pea te whakaaro o ngā kaiako, o ngā mātua, o te whānau, he mahi nui me oti i a koe ā taihoa ake. I pērā rawa te kōrero, te whakahau, te whakatītina, ngā kupu whakatenatena ki a koe? Kua kōrero tahi ai māu ko taku pāpā, nē, mō wēnei momo kōrero. Hei ko tāna i te mōhio kē tana pāpā, wōku karani Ankara, nā, he huarahi anō kei mua i a Moko, ka taea e ia wēnei momo mea. Rakau ke taku pāpā i, i pono ki ngā momo kōrero, nā, taihoa ia ka kite, ka mea mai, ā, i tika rā anō ko tā rātou katoa i kī ai nōu e tamariki ana. Rakau ki au i mōhio ka whai i tētahi huarahi pēnei. Uh, me, mea nui rawa tērā ma te pāpā, nei, i te mea he mahi nui kei runga i ngā pokowhiwhi o te pāpā, te whakangungu, mm. te ārahi i tana tamaiti, kia whakatutuki i a ia, ko tā ngā mātua i kī ai. Nōku e tamariki ana, he tamaiti hakamā tonu ahau, rakau i pai ki te kōrero ki te manene, nā taku pāpā ahau i akiaki kia pērā, kia ringi ki te Pākehā, ka tangi au i taku kore i hiahia kia ringi ki te kaunihera kia hakatikatika mai i te tohu o te tiriti, wera, o, wera momo mahi nā, nā taku pāpā hau i hakau i ako kia uh, ratarata haere au ki te kōrero ki te tangata. I ai nei na māmana kai parāoa noi one. E pai, he oranga kei roto i te iāna kōrero ki a Wairaini, ki a Wairaini. Engari nāna anō i āta ngaki kia puāwai. Uh, tino tangata. Tērā, tērā momo tangata. Ā, ehara i te mea i whai whakaaro ake ia ki a ia ake anō, ki a ia ake mm. anō, ne? I te mea ko ngā pāpā, e, e mai taima yeah, te mahi a te pāpā. Engari kia pērā rawa tana whai whakaaro ake ki tana tamaiti. I runga anō i ngā kupu tohutohu mai o ōna mātua. Mm. Kawenga nui. E, kawenga nui tēnā. Nā reira, ka rongo koe i ērā kōrero, Ā, ka pēhea rawa ngā whakaaro? Ka āhua taimaha kē atu pea? Ka whakaaro rānei koe, oh, kei runga kē, kei au, au i, te, i tēnei huarahi e haere ana, reira. Nā, e, e mea, mea kau noa iho ki au. Yeah. I ōna wā, ka, uh, ka rongo ahau i te nui o te taimaha ki runga i ngā pokowhiwhi, uh, me te haepapa kei mua i te aroaro. Engari, uh, koe, koinā pea i rā atu rā mai tēnei pea kore au e whakapono ki au anō. Engari me pono nē, me mau tonu ki te pono, uh, me te mahi kei mua. Mēnā kahore anō, mēnā ehara ko au e noho ana ki tēnei nā, ko wai kē atu, kua pai kē atu. Engari kua timata ngā kōrero ahakoa kua kahore anō kia kotahi tau i roto i tēnei tūru, kua mea au ki uh, wōku anō, anō hoa i te kaunihera, ka pai me āta whakaaro tātou ki uh, te āpōpō mō tēnei kaunihera me ngā kanohi ka noho mai ki wēnei tūru, uh, kia tohu mai ko wai hei muri mai uh, i a tātou. Kua mea au ki wōku hoa rangatahi, rangatahi nei te hanga i roto i ngā kaunihera puta noa, i a mātou e tirotiro atu ana ki wera o ngā momo koroheke e tū ana ki wēnei tūranga, ka mea, me kaua rawa tātou e hakai kia pērā anō tātou a tōna wā. Ki te mōhio ko tae ki te wā kia heke, mēnā he hoa koe ki au, me hakamōhio mai ki au. Ā, kua rongo ki au i tērā kōrero i ētahi atu wā, engari ka tae ki tētahi wā ka, he mahi pakeke ki te tangata i te mea kua taunga kē ia ki te pai o te noho me te hāneanea o te noho ki te tūranga. Hāneanea, māmā noa iho haere nei. Ā, ā. Nā, me tika, me, me whakaaro tātou katoa puta noa i Aotearoa, ko wai ka hakakanohi anō i a tātou i roto i wēnei tūranga, ā, ko wai hei muri mai, ko wai wēnā me tohu i tēnei wā tonu nei kia tīmata te ako, kia māmā ake te huarahi, kia kaua e, ehara i te mea i pakeke rawa, kei kī ai, e, te hakateka ana tēnei nā, i te, ā, pakeke o tana noho i te kaunihera i te tuatahi. Engari, kia tīmata te akoako hakatō haere i ngā hakaaro, i ngā kōrero, i te reo o wēnei momo tūranga, hei tōna wā ka tae atu ki te tēpu, mm. ana, kua māmā ake, mm. kua rite, kua mōhio, kua taunga kē. Nā. Nō reira, hei te mea i kōrero nei koe mō te kaunihera anahe, e taea hoki e tātou te uta i tēnā kōrero ki runga ki ngā rūnanga. Āe, ngā rūnanga, ā, ngā poari o ngā taumata, ngā poari, ngā taumata, ngā komiti, hakahaere marae, nē, kei hinga taku karanga whaea ko ia te arepa me te ōmeka o te komiti o te marae, ka pēhea tātou? Me tohu ko wai hei muri mai kia tīmata tana akoako ki ngā rekereke o wēra kei roto i ngā tūru i tēnei wā nei, nē? Mm. Nā reira, e rite ana tātou i āianei kia whakatutukihia tērā tūwhai mahere e kōrerohia ake nei? Uh, he, kua hakatakatoria te rautaki i āianei nā me hakatinana me hīkoi i te kōrero, me tīmata wērā momo kōrero hei ko tāku. Wētahi, ko pērā kē, kitea ana, uh, hei ko tāku i te kāinga, kahore anō. Kua tīmata te hakaaro i te rautaki, engari ko te mahi i āianei nā ko te hakatinana i tērā. Ko te tohu ko wai, ko te pātai mēnā e hiahia ana, mm. Mēnā kahore, ka pai, ka akiaki tonu, mm. pēnei i au. Mm. Ana, kia, kia, kia tika anō. Kahore rawa e hiahia ana kia rua hōkai ki mua, kia toru hōkai hakamuri kē atu, nē? Um, me kōkiri hakamua tonu ai tātou, kei hoki ki ngā tau pōuri, nō reira kia kaha tonu mai tātou. Ki ō whakaaro, nā te aha tātou i āta pērā ai i tēnei wā, tēnei mahi a te tangata ka noho noa iho nei, ehara i te mea ka noho noa iho nei, engari ka, ka noho ki ērā tūwhai tūranga, ā, ka tau ki reira, ka hia tau nei ōna e noho atu ana ki reira, ka noho tonu atu nei. He hua tērā nō te pūwhenuatanga mai o ngā kaupapa tikanga whakahaere Pākehā nei ki runga i, o, ki runga i a tātou, he aupēhitanga mai, he aha rānei ki ō whakaaro? Hauoki, nē. Engari kua roa e hanga pērā ana. E, kua roa, nē. Meinga, ei, e tū te huru mā. Haramai e no, e tū te huru pango hanatu e haere. Nā, ētahi nā nuku tawhiti tērā kōrero. Ai, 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 ai. E, hei ko tāku, kahore tātou e kaha kōrero ana i wera āhuaranga, i runga anō i te ngākau hakute, kore e hiahia kia, kei pāmamae tētahi ki ngā momo kōrero, engari me, kia Māori noa ngā momo kōrero kia pērā, kia mea, ka pai. Um, you know, ka pū te ruha, ka hao te rangatahi, ka kōrerotia engari ka hakatinanahia. Ah. Me hakatinana i, i ngā kōrero kua puta i ngā tūpuna. Nō reira, ko, hei ko tāku, um, me hakatupu mai i ngā rangatahi, kia mōhio ai rātou, um, iti rērea teitei kahi katea ka taea, āe, ka taea e koe te ao katoa, te, te, te aha noa atu kei a koe. Mm. Ne? Ko te ao tō tio, wera momo kōrero. Engari hei tōna wā, heke tonu mai i te karamatamata o te kahikatea, ne? Kia pai anō tō tāoki ki ngā pūtake rā anō o te rākau. Māria, horakau aku karamatamata, nā reira. Kore tērā atu, kōrero whai tikanga mai kia. Uh, no, engari rongonui te wairua o tērā kōrero. Uh, I te mea ko roa tēnā kaupapa e taupatupatuhia nei. Uh. Engari ahatia te roa o te taupatupatutanga mai, kāore anō kia āta rerekē ake. Mm. Nā, e taea e koe tēnei kōrero te hāpai i te mea e whakatinanahia ana e koe, ne? Mm. Uh, a, nāu ake i whakatinana mai i runga anō i te whakataunga a te hapori, a te rohe whānui, mm. ko koe tō mātou tangata, ko koe tō tātou tangata. Engari he wā anō ka rongo au i ētahi kaumātua, ētahi tangata e mea ana, ā, ka pai kaunihera, e noho ki tō kaunihera mahi ai ngā mahi. Mm. He kaupapa anō tēnei, he ao anō tēnei te noho nei, nē? Engari kua eke noa atu ki tērā wā. Nā reira, kia whakaaro, a, a koe i āta kōrero mai koe, ā, he mahere, ā, me whakatinana, ērā mea katoa. Me pēhea rawa, me pēhea rawa ki ō whakaaro e tutuki ai i a tāua, i a tātou ko tāu e wawata mai nā? Mā te, mā te kōrero tonu. Um, me te mea anō kia kaua, hei ko tāku ko tētahi o ngā raruraru ko te pōhēhē e noho ana tō mana ki taua tūru, ki taua taitara. Ka heke koe i tēnā, Ka puritia tonutia tō mana, hei ko tāku, he pōhēhē nō te hunga e pēnei ana, ki te heke ko taku mana, ko taku katoa, ko, ko ahau, ka pēhea au e tū, ā, nā, ko moko mēnā ko heke i, nā, ko moko tonu ai, ko moko tonu koe. Nō reira, ka pēhea tātou e haka rerekē ai i ngā hakaaro, kia mōhio tonu ai, nā, He mahi te mahi, tūranga te tūranga, he mana kei roto i tēnā engari ko te mana o te tangata ka noho tonu ki a ia mō ake tonu atu. Ahakoa mēnā raini e hakapakoko haere ana ia i roto i te tūru. Kia kaha, kaumātua mā. Heke mai. Tirohia wēnei e ngaungau ana ki wō rekereke. Ko tētehi atu mahi nui e ka, e ka kaweahia ana e, e tōu ake kaunihera, ko te taha ki te maramataka. Ai. Nā, kua āhua, kua āhua puta ki te motu whānui ngā kōrero uh, me ngā mahinga a ētahi te maramataka, arā, ko Tūtū Tarakihi, Ai. uh, tērā e whakamahi ana me te pai, uh, ko, te, ko te kaunihera. He aha te tino hua ka puta? Koira te pātai. He, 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 he hua, he hua tangata utu reiti tonu ka puta i te whakamahinga mai o te kaunihera i te maramataka, ne? Ai. He aha? Ko ngā painga ka, rongoa, ka rangona, uh, he painga ka māmā haere ngā hui. Ka whakahaerehia ngā hui i roto i ngā um, mata o te maramataka e tika ana kia hui, e tika ana kia, uh, kia mahi. Uh, na, ka, ka rongo ai ngā hua, ka poto kē atu ngā hui, mm -hmm. he nui ngā mahi ka oti i roto i ngā hui, he pai ake anō ngā hakaaro ka puta mai. I roto i waku tau e toru hei kaikaunihera, rakau kē te kaunihera i whai atu i te maramataka. Um, na, e rongo ana i ngā hua o te noho o te, te noho o te maramataka hei tūāpapa mō te hakahaere i ngā hui. Uh, I tēnei wiki nei, i tū tētahi hui motuhake Nō reira rakau i whai i te wātaka hui, ah, nāku ah. i hakarite i te timatanga o te tau. Ah. Uh, i tū i Ōmauri ki taku Mauri, maramataka, ah, ah. rakau kē i whai hua. Ah. Uh, Ōmauri ka tāpiri, ka moe i a Mane, kore take nei te hui. Pono, i te, i, i te mutunga o te hui, i mea ki au, me kaua anō tātou e hui ki roto i ngā um, mata o te marama e pēnei ana, ah. uh, ko Aporangi tātou, ah. mēnā e pēnei ana. Ka mutu ko ngā take, take nui tonu atu nei, ah. te whare huritiko o uh, Ōpononi tētahi ah. o ngā kaupapa, ah. te hakatū i te komiti huarahi, nō reira, i pīki kaupapa ni, ah. me kaua e pēnā anō. I hanga rua haora ke atu te roa i te hui i tēnā i pōhēhē ka poto nei. Ah. Uh, nō reira, e, e kaha rongo ana. I, ahau nei i tīmata te ako i taku whai i te maramataka, uh, e ono, e whitu tau ki muri i taku tīmatanga ki te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, mm. uh, me taku kore i hakapono ki ngā kōrero i puta i a Papa Rau, um, me taku uh, pōhēhē, e, e kore a Hina e tūtohu mai i wōku piropiro wera momo kōrero, maramataka denier mai, ne? Pēnei ngā climate change deniers o i wēnei wā nei. Rua tau i muri atu, observational um, data collection, wera āhuaranga ki ngā te taha o ngā tamariki. Nā, he pononga ki ahau o te hāhi maramataki i āianei. Nā, tahi no ka uh, oti i ahau taku tohu paerua, ko taku kaupapa ko te maramataka. Nē, ko tahi no ka oti a koe? Tahi no ka oti i au. E tatari ana kia mākahia. Ah. Tahi no ka oti i au taku tuhingaroa. Ki te whare wānanga o? Waikato. Ah. Mm. He mahi nui tēnā, i te mea whai anau i taku tohu kairangi i āianei. Ai. And ehara tērā mahi te mahi māmā. Uh, ko tētahi mea nui, me whai, me whakangungu te tangata i a ia anō kia hāngai atu ki ngā mahi, tētahi wehenga, tētahi wāhanga o te rā, ne? Ia rā, ia rā, ia te rā, ka tahuri atu koe i te whai i te mahi. He aha tō kaupapa? Te maramataka. Uh, te, he aha, ko taku uh, pātai rangahau ko te aha ngā hua o te ako i te reo Māori mā te maramataka. Noho tahi ai ki ngā tauira o te kura uh, hei uh, kiore rangahau. Ana, ko kitea ngā hua. I tuhia ki te reo Māori? Tuhia katoa mai ki te reo Māori. Ah. Ko wai o, o whirinakitanga, o, o kaiwhakangungu me ki? Oh, ko, ko Papa Rau tonu ah, tērā ah, hei ah. uh, pou whirinaki anō mōku. Ah. Um, engari, e hakapai ana au ko um, Doctor Rangi anō, taku ah. kaimāka. Oh, mahi tika ana. Nō reira, ka text atu ia, ho, homai noa mai te A plus mai kia. He ana au te first class honours mai i roto i tēnei. Ahakoa te koretake noa iho pea o ngā tuhinga, hei aha noa. Nā, taihoa pea ka kite. ah, i, i te mōku ake, ko tētahi mea nui, uh, ko tō whakamāori ake i ngā, i ngā tauwhāinga o te tuhinga roa, i ngā upoko kōrero, ah. ērā momo āhuaranga katoa. Engari he māmā kē ake ki au te tuhi i taku kaupapa ki te reo Māori, tērā i te huri ki te tuhi ki te reo Pākehā. Pono. Māmā ake. Ahakoa ko te reo Pākehā taku reo tuatahi, Ahau katoa. tupu mai au i te, te, i, ki waenganui pū i te reo Pākehā. Mō te tuhi noa iho, e māmā noa iho. E māmā kē atu ki au. Āe. Me te kaunga ake i, nē? Ka mutu ki au ake, mārama kē ake. Oh, mā te kaipānui, he mārama ki a, me mātau rawa ki te reo, engari he māmā, he māmā ake te aro o te tangata ki tāku e tuhi ai ki te reo Māori, tērā i taku tuhi, mōku ake, ehara i a koe tēnei mate i te mea ehara koe i te tangata whakamōmona kōrero, engari mōku ake, e heke nei ngā tāima ka rapu au i ngā kupu hōhonu, teitei, e hia ake nei ngā pū o roto, e, e, hei whakamārama i ōku whakaaro, me taku mōhio iho e hē, he pōhēhē nui, engari, e, ka huri taku hinengaro, ka huri pērā i ngā wā katoa. Um, engari mō te reo Māori, ka māmā kē atu. Oh, mm. ai. Ngā kupu hakarite, ah. wera momo āhuaranga hei haka kōrero i wō hakaaro, ah. he māmā ake i te reo Māori, nē. Nō reira, ka whai rānei koe i tō tohu kairangi? E hiahia ana. I tēnei wā nei, nā, me kaua ahau e porangi. Ko au tērā, tēnā pea i, i te atapō, i te tuhituhi au waku kōrero, rakau ki au i moe, ka maranga mai a māmā, ka kite i ahau me waku kapu kawhe i te taha, ka mea au ki a ia, ki te hiahia au kia whai atu i taku tohu kairangi, hakamaharatia mai ki ahau tēnei wā nei e noho porangi ana au i te atapō. I katakata mai ia ki au, ka mea, no e mōhio ana au ka hiahia koe i ā tōna wā. Ah, ka whai, ka whai. I hea ngā tau i a koe nei aianei? 32. Whai whakaaro rānei koe i te whakatupu i te pā harakeke? Ai. Hanga uaua mēnā e noho ana koe ki te kāinga, ka toa mai wērā atu he whanaunga. Rakau koe kē au e hiahia ana kia kisi kasi kasi mai. Pēnei taku tuahine, ka kata mai ia i, i tana mātaki mai i tēnei. E hoa, kore tae te aha. Kei Aotearoa koe e noho ana. Me mea Māori e kore, kahore ka tūpono ki te korua he whanaunga, ahakoa ko wai. Ka kite he whanaungatanga. Ai, engari ka take oku i whakaaro ake ai ki tērā tū whai āhua e tēnei haere haere nā koe, haere moke moke. A, atu e kī mai koe whānau, Nā, e te kāinga koe noho ana, me o hoa. Uh, engari he ara moke moke. Mm. E, me mihi au ki, a, ki te whanaunga, ki a Pēni, ne, i te wā i tohua ko ahau te koromatua, ko tana uh, karere mai ki au, ko te, e mōhio ana au, he, e mihi nui ana i te tuatahi, engari e mōhio ana he, he ara mokemoke pai tēnei i ōna mm. wā, uh, ki te hiahia kia kaua rawa e māharahara ki te hakapā mai ki au. Aku mihi katoa ki tēnā. Uh. Uh, I, I ōna wā, like, hai, kore tētahi atu e mōhio, like, e mārama, ka, ehara i te mea ka taringa pīsai ki wō kōrero, uh. engari e kore e mōhio pū, mēnā kāore anō kia hīkoi te hīkoi. Engari ka, ah, ka pai tonu. Nā ka whiti i te ata, hakawhiti i te rā, te awatea ki te taha o ngā kaimahi kaunihera porangi. Ana, whai hua i te pō. Whakawhiti piriti o Tāmaki i te ahiahi, whakawhiti piriti i Tāmaki i te pō, hoki atu ki te kāinga. Tēnā koe te kāinga. Tēnā koe i whai wāhi mai koe ki a mātou. Me ngā kōrero. Me ngā kōrero. Um, me te aha, ehara i te mea āta whakaritea ki kōrero kaunihera rawa tāua. Uh, engari, e mihi ana, i te kaha whaihua o ngā mahi e tākina ana e koe, rā te kaunihera mā tātou. I te mea, ehara i te mea, ko ngā hua ngā mahi ka puta ki te kāinga ana, haina hai kāore. E horapa ana te rangona, e horapa ana te kitenga, pūrara i te motu. Koia pea te ao i ki ake, i tohu i a koe hei toa uh, ki te ao. Nō reira te kahika kia kaha rā. I roto i ngā mahi, ahakoa, he aha te huarahi ka whāia e koe, hei te pōtitanga, i roto i ngā rā, i roto i ngā tau te haere ake nei, ko te mea nui, haere me te aroha nui a te iwi Māori ki a koe, me tō aroha nui ki te iwi Māori i roto i ngā mahi. Nō reira te kahika tēnā koe. Aku whetai nui, tēnā koe.